Babu, ang khana porikha pass wngkha khe le, ano mobile paima sinai. Naita. Bokti mobile le mano ba? Nang ta, Vivo rok phano. O mobile ni dam rok bwswk ba? Ang ta, 28,000 rok. Mobile le dam ni san bang number bo jan se mano. Kwpalo sijak kwrwi hwnma ba, oh. O sajla khoroksa tongma bo, kok khwnarwi se manliya. Bui chai chai kini bwsarok bo khe gurwi tongwi. Oh, kwpalo bo tamo wngna kwlai kha. O masa tongma bo, hai, masa bo thang paikha. Dam dam ni mobile san tongo. Tabuk le fail se wng khaisio. Haram jada tini no hapai jara thung. Mai mui horani. Kisa riya. Asa rang puisa ri khipo ri mase fail se wng khaijaknai. Mani dui no aphuru pori chaliya. Porikha pass kham le. Uff. Bahai kasa bulu. Letter rok. Kaham no wngkha. Pass wngkha? Wngkha. First division da second division na last? First division ma kha. Class o tong tabo. 11 class na, 11 class ka khe kaham khe pori di do. Bui hai hoi soi tang di, bui hai hamya o ta kalai di. Saima khna la, ni babu ni kok kaham khe narwk di. Saima kha, bui hai kotor. Chwng kwrwi ni bwsa ba o. Chwngno na no nakhlai kha, chwngno first division wngkha hwnkhe ba tong thung sinai bwla chwng bo. Kaham khe ma char sinai tini bulung no.